أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Añár Ruáingga bafma ókkol, báiboin ókkol, dhoóñr murubbi ókkol, cóñço báiboin ókkol, zedún Bormár bútore baáre asó, Arkanor bútore baáre asó, Mebung, Aikka, IDP kemot asó, Zero Line ot asó, Bangladecór rifuji kemot asó, pitibir mazé hár zagar mazé asó, zeçé asó, beggúnoré, dhoóñr cóñço beggúnoré monot gorí, dua gorí, salam gorí, ar The Voice of Rohingya TV r torfóttu aññí onorár bái Nurul Amine salam adde dua gorí, ar aijja 2019 Septemboror 4 tarík kessú hóbor hoibálla ailám. လေးသာရေးဘာသာ ရိုဟင်ဂျာ အင်အား ကူမနမများ ကြားက မြန်မာ ရိုဟင်ဂျာ ကလေးသူငယ်များ မြန်မာနိုင်ငံ အတွင်း အပြင်ဘက်မှာရှိသော အာရကန်အတွင်း အပြင်ဘက်မှာရှိသော စစ်တွေ မြေပုံ IDP စခန်းမှာရှိသော Zero Line ပေါ်မှာရှိသော ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ် ဒုက္ခသည်စခန်းမှာရှိသော တစ်ကမ္ဘာလုံးမှာရှိသော ရိုဟင်ဂျာ အင်အား ကူမနမများ ကြားက မြန်မာ ရိုဟင်ဂျာ ကလေးသူငယ်များ အားလုံးကို အထူးသတိရပြီး ဒွါနာ ဆလမ် ပေးလျက် The Voice of Rohingya TV မှတဆင့် ကျွန်တော် Nurul Amin က သတင်းအချို့နဲ့ ရောက်လာခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ Toi Ruáingga báiyain ókkol, aijja onoráre hoó zaibou de diyán jiníc, ekkán azazi ar ekkán gulami. Azazi haré hoó, gulami haré hoó. Foóila onoráre bosón di hoó forer, uggúa sóol, íbaré 20 mitir rosí loiyaré íbar théngor mazé bainné, baní baade íbaré lamba lamba kér asé dé, endilla zagar mazé íbaré baní diyé. Íba 20 mitir rosír bútore íba sori farer, mogor 20 mitir rosír bútore lamba lamba kér. 20 mitir baade zodi kéttok, yá fattottok, yá híra muti juháttok, yá kér aró lamba tók, íba hái no faribó. 20 mitir bútore zedún kér asé, édun íba háibo. Kér fúrai zailói, íba uaicca moribó. 20 mitir rosí ziyán íbar théng loi bainné, yíanor bútore zedún kér asé, yían hái faribó, 20 mitir bútottu baáre zai no faribó. Íba uggúa sóol, ar uggúa sóol. Háñddi gán loi saum gán loi dehá zadde. Íba asé dé ekkán boro moóici bíçar mazé, boro ekkán fílor mazé íba duñrer. Fattór baade kessú nái. Emmottó ikká duñrer, emmottó ikká duñrer. Kéror hañsá nái. Fattór hái zindigi gorér. Mogor azad zindigi. Te e sóol gua ki bála asé, hálotot asé, nái lamba lamba kéror mazé 20 mitir rosí loi baní diyé dé, náhi sóol íba bála hálotot asé, yían onorá zano de hotá. Toi onorá aijja azazi haré hoó, gulami haré hoó, yíanor babote onoráre kessú hoibálla mui ailúm ze báiyain ókkol. Azazi mazé zindigi asé, bóbiccot asé, aibó de ekkán nosol asé, aibó de ekkán kamiyabi asé, aibó de ekkán fiucar asé. Hoçé? Azazi mazé. Gulami mazé yían nái. Azazi mazé sogór faní asé, mehénnot asé, kún fela diyan asé, gam fela diyan asé, kucíc gorí diyan asé, mehénnot gorí diyan asé. Mogor gulami mazé yían nái, mage diyan asé. Azazi mazé sogór faní asé, mehénnot gorí diyan asé, larái gorí diyan asé, ekkán bóbiccot asé, ekkán pawar asé, mogor ferecani asé. Gulami mazé yían nái, gulami mazé birani hon, bát hon, gúm zon, gulami mazé tákon. Azazi mazé neilibálla fót asé, honó eddin notija mazé foóñsibó, bouto uçibó, incállah azazi faibó de yían ekkán acá asé, mogor gulami mazé yían nái. Gulami mazé hámica mora foijjonto gulami táa foribó, aijja nize gulami, hailla fua gulami, baade nosol gulami, gulami táa foribó. Yá ki tuáñra Ruáingga báiyain ókkol gulami táiba zindigi bór? Decór bútore adde baáre, náhi azazi táiba? Azazi táite mone hoilé dam diya foribó, kún diya foribó, rokto diya foribó, hána foribó, mehénnot gora foribó, mora foribó. Mogor gulami táile kessú gora no foribó, bas ekká ham goillé ói zaiboi, magon. Yá ziyán fosón lage, yían onorá goró. Añára Bormáttu háito no faiyaré, uáicca tákiyaré, añára Bangladecór mazé aiccí de no. Bormár mazé añára zodi beggún Buddhist ói zaitam boi, añáráre alok loi dito Cinaiye, hátiyar diyaré zendilla Kaccong adde, Yekkaing adde, Kukin tarare hátiyar der Cinaiye, Cinaiye hoódde, "Maro Bormare", amotto Bormare hoódde, "Itaráre maro." Cinaiye bála kelar, itar foicá hámaibálla, itar bizinesore strong goríbálla. Añára zodi Buddhist óitam, añára Cine bála hátiyar dito, añára yían kunala félai faittám etodine. Uore 3 lokko manúic meçir bútore gañrai aijjé de uwá Cinaiye, íin zodi Buddhist óito, aijja Buddhist óile, Cinar dórmo manile hailla ítarare dibo. Serof la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah foijjé de, iman aman gán asé de tolla buliyaré, dine Islam bútore asé de tolla buliyaré, añára duk faidde decór bútore ar de baáre. Mogor duk faiyum. Beggún zaigiboi añárattu. Mogor yían no zaibou, kiyá raikkó? Sair dina duniyair mazé táiyaré honó faida nái. Sóiyoror tágon ar de sóiyoror moron, yían añárálla fóros ói giyói. Te Bormaye añára hámica hoódde Bangali. Hámica hoódde Bangali. Bormar zedún midiya asé, MCN midiya, Kammayo midiya, Erauti midiya, RFA midiya, eé? Zedún Bormar bútore niuspeper ókkol asé, midiya ókkol asé, midiya ókkol asé, beggúne añáráre aijja uddá hoódde Bangali, Bangladecór Bangali. Age hoóilde añára Ruáingga, añára Borma, Bormar Arkani, ehón hoódde Bormar militari adde Bormar hókumote hoódde añára Bangladecór Bangali. Añára zeto Bangladecór Bangali hoó, Bangladecór hókumot kúci ói zagói. Ekkulot zaiyum de tolla uwá. Ítara Bormar uwán no hoóde, iín Bangali kiyólla hoór, iínoré oinno koum hoó, Arobi hoó, Indiya hoó, Sri Lanka hoó, iínoré Bangali no hoóiba. En no hoó. Mogor ekula aile hoóde, añára Bormaiya. Mani añára ekula zodi aile 135 koum aiccé, mani Bormaiya aiccé, Bormaiya aiccé, Bormaiya aiccé, mani Bormar mani 137 koum asé de, añára loi uddúa beggún aiccé, mani Bangladecór mani Bormaiya aiccé, Bormaiya aiccé. Okule zaile Bangladeci aiccé, Bangladeci aiccé. Okultú Bangali buli hoiyóre marer lati, ekultú Bormaiya hoiyóre marer lati. Añára boóñl ói giyói. Añára boóñl ói giyói. Ehón boóñl íbaré ki gorá foredde? Boóñl íba fura foredde. Boóñl íba zeto mani furi zaibo goi, óittu ar Bangali buli hoi lati mari no faribó, ar íba asé de Bormaiya buli hoi lati mari no faribó. Boóñl fura foribar okto aiccé. Toi añára ehón Bormát zaibálla tinnán dhimán magir duniyaittú. Ekkán dhimán, añára rifujittú rifuji no zaiyum, añára rifujittú górot zaiyum de, farat zaiyum de, hóti furonor uore. Insáfor hotá no, yián beinsáfor hotá no. Ar ekkán, añáráre Bormar sitizenship diya foribó, Ruáingar namor uore añára Bormar mani lowa foribó. Agor endilla. Noiya mana foribó, engoddé no, age zendilla mani dila endilla. Age añárattú ministar accíl, MP accíl, edin ede MP accíl. Beggún accíl, militari jeneral accíl, high police, high commissioner accíl, beggún accíl. Beggún suri loi baade añáráre Bangali banai félaiye. Agor moton añáráre Ruáingga mani lowa foribó. Añára rifuji kempottú rifuji kempot no zaiyum, añára rifuji kempottú farat zaiyum, añárar gór añára hóti furon diya foribó. Ar añára Bormar militari bicar no zai, añára cántilla buliyaré international force diya foribó. E tinnán dhimán añára gorídde ki, añára burai gorídde né yián? E tinnán dhimán zodi Bormaye añára no dile, añára Bangladecót táki zaitam boi né? Yián añárar gór né? Yián añárar meçi né? Na. Serof at least 1 bosór asé bos. 1 bosóror bútore Bormaye tinnán dhimán no dile añárattú boóñl fura foribó. Bos, ar hotá nái. Ar Bangladece zodi añáráre eén hoó de, tuáñrattú hailla bine zagói foribó. Tuáñrar maa boinoré zulum goille goróggoi. Tuáñrar gór dile doggói, no dile no doggói. Tuáñrar eriyar mani loggói, ya NVC card doggói. Tuáñrar mariyaré hótom gorí féloggói. Tuáñrar maa boinoré zulum gorí mari féloggói. Tuáñrar fuaindóre furat di mari féloggói. Tuáñrar ere gañrai féloggói mari mari zinda. Tuáñrattú zagói foribó e zagattú. En zodi hoileyo añárattú zagói foribó hailla. Kiyólla yián zaga añára no de tolla. Ar añára zaga yián loibálla, zaga yiánot táibálla, zaga yiánor hók magibálla, zaga yiánor mazé añára dhimán loiyaré yián diya foribólla, hoibálla aiccé de no, yián loi honó taalluk nái. Bangladec loi Ruáingga loi honó taalluk nái. No aiccíl. Añára e zagat aiccé de górot zaibálla. Añára hái no fari ere aiccé de no. Uáicca táki aiccé de no. Serof la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah hoijjé de tolla, Buddhist no de tolla, Kiristan no de tolla. Aijja Buddhist óitam, dec alok ói zaitoi, Kiristan óitam, Kiristan dec alok gorí dito Amerikaye. Aijja Kiristan no de tolla, Buddhist no de tolla, nizor iman adda aman falibálla añára Bangladecot aiccé de. Bangladec yián ekkán insánor dec. Aiccé de, aijja musolman dec buli hoiyaré aiccé de no. Yián zodi ekkán zodi Buddhistor dec óito añára aitám, Kiristinor dec óito añára aitám, yián ekkán Isarar dec óito añára aitám, yián ekkán Sikhor dec óito añára aitám, kiyólla añárattu aá foredde yíanor mazé ar zaga nái, jan basaibálla. Yá zodi Bangladece en hoó de, tuáñra añárar zagat tái no faribá, añára ene tái no faribá, zaga foribó. Tuáñra rait dhoggói no dhoggói, tuáñra maa boinore zulum goróggói no goróggói, tuáñra haçi felóggói no felóggói, tuáñra Bormar militari zendila goríba goróggói, tuáñrattu zaga foribó añárar zaga sári. En hoilé añárattu zaga foribó, añárar gór no, añárar zaga no, añára táikkum. Ere táikkum, ere táikkum, yián añára hotá hoói no faijjum. Ó kule zaile Bangali buli hoói marer lati, e kule aile Bormaiya buli hoói marer lati. Tui yá zaiyum hoçé? Ó kule zaile fiça, e kule yó de miça. Tui zaiyum hoçé? Tui yá, ó kultú maredde bol, e kultú maredde bol íba añárattu, añára bol ói giyói, bol íba fúça foredde, bol íba ze thúc gorí fúçi zaile ói, ar bol kélai no faribó, ó kule yó kélai no faribó, e kultú yó kélai no faribó. Bol fúçibar okto aiccé. Muúmikká zodi zaibálla zaga no táile, ficcé zaibálla zaga no táile, jan don bade goti nái. Beggún to loiyé felaiyé Bormaiye, ar ki asé añárattu? Ar hokkán jan asé, yíanot tái ki faida asé? Yíanot tái ki faida asé? Gulamit táite né zindigi bór? Azadi táite mon nái né? Añára Bangladecót táibar honó hók nái, yían añárar dec no. Añárattu zaga foribó ettú. Ar Bormar mazé añáráre e jenosaid goredde, añáráre maredde, añára ziyán añárattu rait accíl yían sini lafalai de. E zagar mazé añára aijja foijjonto Bangali hoór, yá ki gora foribó de? Yá dece dece duittar né añára? Dece dece magitar né añára? Zeto din añára mura no goli, jan asé din ó basi, zeto din no di, eto din añárar endilla mosibot añárattu táa foribó. Azadi faito mone óile, kessú hocto gora foribó, hún fela foribó, hána foribó, lou fela foribó, dom fela foribó, mehénnot gora foribó, mora foribó. Gulami faito mone óile cántit tái faribá, sóol uggúa bani giyé de thík dóri, endilla óibo de, neelibálla fon nái. Gulami mazé neelibálla fon nái, zindigi nái, bóbiccót nái. Nizor háibo de, nosol de gulamit táibo de. Mogor azadi mazé, azadi zedin faiyum, edin añára beggún faiyí de duniyar mazé. Sára duniyar mazé zaile, sin endilla kúliyaré soli faijjum, añárattu dec asé, zaiyum bengoi. Ehón honó duniyar mazé añára Rohingya keéngori roiyí de, gulamor moton roiyí de, gulamor moton maincór théngor tole. Kiyólla dec azad no gorí de tolla. Azad decóttu zaiyóre tákon loi, beazad decóttu zai tákon loi beci forok. Etolla báiyain ókkol, Bangladece añára hailla dura dile yó añárattu zaga foribó. Bormaye zodi añára no lode ó, zai no faijjum, yá keéng goijjum de, yá zaiyum hoçé? Mura gola foribó de. Jan asé de yíano diya foribó de. Etolla barbar hoóir, kurban aile añára uggúa uggúa goru, uggúa uggúa uñth di de no né, Allalla buli ar kurbani. Yá, Allalla yó, decólla yó, koumolla yó, wotonolla yó, dinolla yó. Añárattu uggúa uggúa fua kurbani diya foribó, okto aiccé ehón. Bormaye zodi añárar dhimand no de de, Bangladece zodi tuáñra zogói en hoó de, toi añárattu ehón kurbani dibar foros óiye né no, yían tuáñra báfo goi báiyain. Buijjó né? Bas, e hotágan mui hoibálla aiccúm de. Ar añárar zodi giya lafala do, añárar zodi SIM card lafala do, añárar fua uggúa Malaysiat, uggúa Australiat, uggúa Saudi Arab, uggúa Pakistan, uggúa azi giyói, uggúa mori giyói goi. Toi añára kessú hóbor loi ítarar. Yían zodi lafolon, añárar telifón lafolon, añárar communication haçi felon, añárar háttem baniyaré nak dóijja basa diyólle borabor. Yían kiyá raikkó? Añárattu zaibar okto aiccé, juddo jihad goríbar okto aiccé. Añára Bangladecor meçi loi tái no faijjum, yían añárar zaga no, añárar meçi no. Ítara hailla zaga, aijja zogói, bóle aijja zaga foribó. Ar utiyo zodi añárar dhimand no dile, ere zaiyaré amottú ítar théngor tole ítar fiça háito zaitam né añára? Na. Yá añárattu foros óiye. Noóile háit óibo, noóile fáit óibo, bas. Noóile añárattu insánor moton sola foribó duniyait. Noóile mori zaga foribó, toó gulami zindigir mazé, decór bútore bar, añára toó oinnar bútore no. Añára yó insán. Añárattu yó hát théng asé, sók asé, demak asé, din asé, Allar Kuran hádis asé. Allah ottú sairé dua firista aile hé. Allar hókum, huzuror tori torika mozin. Añárattu cóhid aró ó foribó de yían tuáñra mani logói. Zetodin aró moidanor uore battlefield